Beth ar y ddaear yw hwn? Detectives, chi wedi gweld Annie o gwbl? Annie? Annie, ble i ti? Ble i ti, Annie? Annie! Annie! Le ma hwnna? Croeso I Llanfair-ym-Muallt. Croeso I Ditectifs hanes! Helo na Detectives a chroeso I gyfres newydd sbon o Ditectifs hanes. A'r tro ma, y fi sydd wedi dewis 8 o drefi mwyaf hanesyddol Cymru, yn llawn o ddirgelion I Annie a Tids. Ac am raglen fywiog sydd â ni I ddechrau ar y daith, byddwn ni'n cwrdd ag arwyr lleol fel Lystan Glodrydd. Yn clywed am hanes drewllyd y pla. Ac yn ymlacio ger ffynhonnau hudol yr ardal. Banta ni, Detectives! Hefyn, fe tudur y fi di hen arfer dod I Llanfair-ym-Muallt ar gyfer y sioe fawr. Royal Welsh! Sy'n stori fan hyn da ni'n wybod amdani. O na, felly rhaid y fod ti'n gwybod popeth am Lystan Glodrydd te Annie. Ynddo? Ti'n gwybod pwy yw? Sy'n cliw I fi? Wel, Lystan Glodrydd oedd... Y boi sy'n godro gyflwyfan y sir. Ddim yn hollol Annie, Lystan Glodrydd oedd arweinydd teyrnas Llanfair-ym-Muallt, 11 canrif yn ôl. Be? Hef, ti'n gweithio I bod Llanfair-ym-Muallt wedi bod yn deyrnas dros 1000 o flynyddoedd yn ôl? Ydw, ac I ddod o hyd I fwy o'r hanes, chwiliwch am y cliwiau. Ond I fod yn ddetectif go iawn, mae angen datgelydd arnoch chi. Waw, cool! Fi'n mynd I ddarganfod hanes, dewch, Detectives! Glodrydd, godro. Doedd ddim mor hirt a hynna. Am fy ddefod efo fi, Falmai. Oeddech chi'n gwybod bod na hogyn go enwog yn dŵad o Llanfair-ym-Muallt? Mi welwch chi'n sbician dos fychoedd fel afaf. Heddiw, da ni wedi cyrraedd Llanfair-ym-Muallt, lle sy'n enwog am ei ffermio a'i bywyd gwyllt. Nawr, mae yna aderyn prin I gael yma, sef yr Annie Tywitwhw goch. Os fyddwn ni ddistaw, falle newn ni weld un o'n nhw. Ia, Iolo Williams. Am bisin yn de. Edrych, clew arall! O, ges ti fe? Yn ôl yn y 10fed ganrif, roedd Llanfair-ym-Muallt yn deyrnas annibynnol, a brenin teyrnas buallt oedd Lystan Glodrydd. Roedd y canol oesoedd yn gyfnod rhyfelgar, pawb yn brwydro dros eu tiriogaeth eu hunain. Prif elin y Lystan oedd Maredydd ab Owain. Brenin deheubarth a phywys oedd Maredydd, ac roedd yn awyddus iawn I gael ei afael ar dir y Lystan. Fi yw brenin Powys, Maredydd ap Owain, a fi sy'n berchen y tir ma I gyd. O, helo! Fi yw pennaeth un o 5 tylwyth I mwyaf Cymru. Y gogoneddus, y Lystan Glodrydd. Sdim eisiau poeri, gydfaeri. G'day, boys! Thanks, Mr. Dadla Sheila Cole Arbris. Y Lystan! O, bendith, nawr te, chi'n arglwyddi? Ydych chi eisiau ennill tir canolbarth Cymru? Wel, o inga, mae'n os ar un I chwarae, dwi'n arglwydd, ewch ar I ola! Croeso I, dwi'n arglwydd, ewch ar fi oma! Y das gyntaf arglwyddi enni, Bruce Seta, achos fe ydi Bruce, a mae'r das gyntaf yma rhywbeth I wneud efo bwyd, felly Bruce Seta! Wel, inga, dyma fyddwch chi'n byta.
sgwni pa gig sydd yn y pei. Mas i gael ffislant. O, cael ei bod nadolig. Na, cyw iawn yw hwn. Cyw iawn. Pwynt yr un am bit ar pei, ond dim ffesant ac i'w iar, pei colomen a galarch. Ymlaen ar nesa. Wala winga, dyma ydych chi'n bita nesa. Mae hwn i ti, Sheila. Ylystra. Na, dwi'n meddwl ar dreinog, dio, a mae hwn i ti. Bwytewch a mwynhew. Fi'n cynnig allan neud hwn. Pwy'n neud e? Na i. Dim ond just gyfall. Fydd hwn yn rhoi, drych ar hyn. Mae hwn yn drewi. Ti di gollwng un? Beth? O, na, gyfaill. Mae'r pysgodyn yn andod yn syth o'r ffos o amgylch y castell. Dyna'r lle le mae pobl lleol yn taflu gwastraff i tŷ bach. Roedd yn arglwydd. Garwch am i o yma. Wel, dyna ni, gyfeillion llygwych ar ei ti, Sheila. Ylystra. O, bendis. Dyna ni am dwi'n arglwydd. Ewch a fi o yma. Ylystra glodrif. O, dwi'n gallan bol o hwn. Wy'n falch bod nhw ddim di bita fi. Byddwn ni'n flas i'n ffein. Bu farw Elistan yn 1-dim. Ac roedd na berigol ar y ffordd o Ffrainc. Yn Normaniaid. Yn 1-9-5, cafodd teyrnas buallt ei chipio gan Philippe de Breos, neu Philip Brewis. Fo adeiladodd gastell cyntaf buallt, Castell Montabeili. Roedd y castell cynnar wedi wneud o bren a phrydd, ac i greu castell Montabeili roedd angen dod o hyd i dir uchel mwyn gallu cadw llygad barcud ar y gelyn. Palu llwyth o brydd o'r ddeiar a chreu tomen. Adeiladu tŵr pren ar ben y mwnt i'r arglwydd a'i deulu. Creu pentre bach wrth droed y mwnt i'r gweithwyr. Am gair pentre gyda muriau pren uchel a chreu ffos o ddŵr yr holl ffordd o gwmpas y castell. I gadw pawb arall allan. Yn ystod ei ymgyrch yn erbyn y Cymru yn 1277, fe adeiladodd Edward y Cyntaf gastell carreg drawiadol ar yr un safle. Ond erbyn heddi, ysdim lot o hôl ar ôl. Fi'n seren mawr llachar. Fi'n fwy na'n Ngharad Maen, fi'n fwy na Hugh Edwards, fi'n fwy na Tudur Phillips. Bonjour, gyfeillion! Bienvenue i rifyn cyntaf, Shes David, gyda fi, y cogydd anhygoel. Hanesyddol, David! Nawr te, mae gyda ni'n gwestai arbennig ar y Shes heddiw, sef Norman. Dim Norman o Pontypandy, ond Norman o Ffrainc. A dyma fe nawr. Bonjour, Philippe. Be de gal. Mae bwyd Cymru mor... Qu'est-ce que c'est? Does gan y Cymru ddim talent i goginio bwyd magnifique fel ni Ffrancwyr, Ie, fel ni Ffrancwyr. Ah, bonjour, je m'appelle Philippe, j'habite à Montpellier, comment ça va? C'est grand imbécile, oui? Wel, gad I fi brofi bod na dalent coginio a bwyd gogoneddus yma yng Nghymru. Oui, continuez. Mae'n ddrwg da fi. Os bod rhaid I chi fynd, yma natur yn galw, well I chi fynd. Mae'r tŷ bach, y toilet, y lan y grisiau. Os mae rhaid I chi fynd, so mae'n mesur y llawr. Ewch, na ni, dyna chi, ta-ta. Am fy ddefod efo fi, Falmai. Fel pob castell, mi oedd castell Llanfair-ym-Muallt o dan fygythiad o hyd oherwydd bod hwnna llall yn ymosod. Un ffordd o amddiffyn y castell oedd taflu tail a baw a cyrff y meifw o ben y walia dyfos y fy mysodwydd. Yn ardef y Ferrero Rochers, rydw I yn mynd I greu gwledd fawr oedd yn boblogaidd iawn yn ystod cyfnod y Normaniaid. A dyma'r cynwysion I chi. Mae'r wistrellen, scented, yn mynd mewn i'r sneipen. Mae'r sneipen yn mynd mewn i'r colomen ifanc. Mae'r colomen ifanc yn mynd mewn i'r sofilar. Y sofilar, beth yw hwnna? Mae'r sofilar yn mynd mewn i'r betrisen. Mae'r betrisen yn mynd mewn i'r rhwyadau gwyllt. Gwag.
Mae'r hwyad yn wyllt yn mynd mewn i'r iar, yr iar yn mynd mewn i'r ffesad, y ffesad yn mynd mewn i'r gwydd, y gwydd yn mynd mewn i'r paen, a'r paen mewn i ddyn. Dim yn jocian, mae rhaid roed y paen ar y fflam i'w rhostio. A dyma, reseit rydw i wedi rhostio yn barod. Ac ar y gair, dyma Norman yn dychwelyd o'r toilet. No. Philippe. Na, Norman. No, Philippe. Na, Dafydd ydw i. No, David. Na, David ydw i. O la la. Nawr te, beth ydy'n meddwl o'r wledd wyt ti paratoi ti, ha? Dim ond brechtan fromage i fi sy'n bod blewyn llasiaiwr. Brechtan gaws. Meg Cledwyn un... Croeso i foletin newyddion Ditectifs hanes gyda fi, Cledwyn Jones. I ni wedi cyrraedd Llanfair-ym-Muallt achos i ni'n edrych ar hanes diwrnod hanesyddol pwysica yn hanes Cymru. Am hanes. Mae Llywelyn ap Griffithie, Llywelyn ein lliw olaf, wedi creu stŵr yn y dref. Lle mae wedi trial jengid rhag filwyr y Saeson. Mae wedi cael croeso oeraidd iawn, oni bai un gof lleol. Madog goch. Nawr, fe ddyliodd rhain am gynllun craff. Fe bedolodd Madog geffyl Llywelyn y ffordd anghywir. Felly, yn arwen y milwyr y ffordd anghywir. Am heno, mae Llywelyn yn ddiogel rhag y Saeson ac yn cael seibiant rhagddynt hefyd. Excuse me. What did you say about Llywelyn? Ble mae fe'n haid i o? Llywelyn, ie? O, Llywelyn, nawr te. Mae di mynd lan fan hyn, top y bryn, a towch i'r dde ar ôl y garreg fawr, ogof mawr, newch chi byth miso fe. A cerwch chi bod Lady Herbert, mae'n neud picer e man arbennig. Ges i ryw 22 am bris. Cheers, boyo, thank you. Wel, am fwy clean. Ar y teg iddo fe. Felly, mae Llywelyn yn ddiogel. Wrth a i yn Llanfair-ym-Muallt, canolbarth Cymru, gogledd Cymru y byd, fi oedd Cledwyn Jones. Llai gael tro? Wedi glec gen i Cledwyn y Bradwr. Am fy ddefod efo fi, Falmai. Mae yna sôn bod y gwaith o ysgrifennydd Mabinogi wedi cael ei ofan yma yn Llanfair-ym-Muallt. O, da chi'n gwybod beth yw Mabinogi, siwf? Casgliad o chwydla Cymraeg. Fel stoddi'r cawf Bendigeidfran. Hwnnw gollodd i ben. Cradydd. Wel, yn ôl rhai, mynach oedd y ddyn o ffenodd sgwennydd y Mabinogi yma yn Llanfair-ym-Muallt. Ond yn ôl rhai efaill, cyfreithiwf o fo. Ia, cyfreithiwf. Cliw? Ble? Na, cliw sŵn yn ant. Hei, cliw dy hef. Pa stori sydd ni'n tryn de? Ym 1350, daeth y pla di i Llanfair-ym-Muallt. Roedd y pla yn afiechyd dychrynllyd. Fe ddaeth i Ewrop ar chwain ar gem llygod mawr oedd wedi cuddio mewn llongau o Tsieina. Roedd yn dod i'r amlwg mewn lympiau poenus ar eich wyneb ac ar eich corff, lympiau llawn pys a gwaed. Fe fyddai'r claf mewn poen eithafol ac fel arfer yn marw tua wythnos ar ôl dal y pla. Roedd y pla yn hawdd ei ddal, felly roedd yn rhaid llosgi'r cyrff marw a chadw'r cleifion yn gyfan gwbl ar wahân. Aha! Mae rhaid mai hwn yw nant yr arian. Nant yr arian? Be? Sa arian yn y nant? Wel, dim mwyach, ond oedd arfer bod. Pam? Wel, pryd ni, oedd pobl yn cwrdd yn farchnad y dre mwyn prynu a gwerthu bwyd. Ond, roedd y pla wedi cyrraedd Llanfair-ym-Muallt. Felly, mi o pawb yn cadw draw o'r dre. Ond sedd yn cael bwyd a felly? Cwestiwn da. Dyla dy ddwylo mas? Aha! Roedd pobl o'r wlad yn dod â bisgedi o fwyd a rhoi ar lethr y nant. A wedyn bydda pobl o'r dre yn dod a rhoi arian yn y nant i dalu am y bwyd. Cywir, da iawn ti.
Ani, mae rhaid ti rannu. Fi di gweld ti'n dwyn yma. Yn ymweld ar feddygfa heddiw ma Ditectifs, mae cleifion o'r 4edd ganrif ar 10. Doctor, please helpwch fi. Mae gen I andros o gyr yn ymhenni. Ers ddyddiau nawr, a mae nghorffi'n gwegian I gyd. Please helpwch fi. Wrth gwrs, roedd yna lawer o foddion ar gael ar gyfer cur pen. Lafant, saij, deilen llawrydd, ond roedd rhai yn credu mae'r diafol ei hun oedd yn creu cur pen. Ta, siara. Nesaf! Helo, beth sy'n bod efo chi heddiw yma? Wel, doctor, fel gallwch chi weld, wy'n foel fel wy. A gobeithio ni gallwch chi roi rhyw foddion blasus I fi I wneud y dyfu nôl. Union beth? Ych fi, mae drewd o'r afiach ar hwn, fel baw gwydd wedyn ni. Mr Tewdwr, da chi ddim o'r dwp a da chi'n edrych. Be? Da chi'n hollol gywir. Baw gwydd. Yn y 4edd ganrif ar 10, roedden nhw rwbio baw gwydd ar bennau moel mwyn cael y gwallt I dyfu nôl. Sorry, Doc, o'n i'n meddwl llyncu moddion o ti fod I wneud. Nesaf! Diar! Mae'n eitha amlwg beth i'r afiechyd yma. Mae'n drwg iawn gwneud eitha chdi Meilir, ond mae'r pla arno ti. Na. Ti wedi cael hen ddigon o newyddion drwg. Ti wedi colli'n heili cyfan i'r pradi yn yr wythnos y diwetha. Wel, mae yna sawl ffordd I ddelio efo'r sefyllfa yma. Mi fedrwch chi eillio pen ôl iar a'i grwpio fo ar y briw, neu mi fedrwch chi lyncu arsenic, neu be dwi'n argymell. Rhedeg I lawr stryd am 33 diwrnod a hanner yn chwipio eich hun. Dwi mor falch do'n ni'n bodoli yn y 4edd ganrif ar 10. Sgwn I sut le oedd yna ar ôl hynny. Tudur, beth ti'n neud yn ar ganol i'r rhaglen? Sgyn ti'n amser I ymlacio, sti? Wrth gwrs, bore. Go ti? Bwced? Bwced ffynon, Ani. Drych, mae heb di gadw clyw ti. Roedd yr oes Victorian yn gyffroes, llawn newidiadau a dyfeisiadau newydd. Un o'r rheini oedd y reil ffyrdd. Nawr roedd pobl yn gallu teithio'n rhwydd I weld rhyfeddodau'r wlad, y twristiaid cyntaf. Fe lifodd y bobl I Llanfair-ym-Muallt I weld y ffynhonnau naturiol. Roeddent yn credu bod rhyw hyd yn y dŵr I wella nefiadau a salwch. Felly, mi o pobl yn arfer dod yma I yfa dŵr ac I ymlacio wrth y ffynonnau. Braf, de. A mae hwnna'n esbonio enw Saesneg y dre, Bilth Wells. Na pryd ychwanegwyd y gair ffynon, wel. A gyda datblygiadau'r rheilffordd yn yr oes Victoria, roedd yna fwy a fwy o bobl yn ymweld ar dre. Dyma eich dŵr ffres o'r ffynon, Miss Llyn. Diolch yn fawr iawn, hyfryd. Ac yn ôl un ymwelydd, roedd y dŵr yn blasio sulffwr ac yn arogli o phowdwr gwn. Lwcus, gallai'r dŵr wedi arogli fel sawl peth gwath. Mw. Pam wedi'n edrych mor drist di'n Victorianaidd? Does gen ti ddim ffrindiau lle mae dy fet di, a pam bod y fwstas di'n edrych mor difrifol o drist? Wel, mae gen dyfydy sef dyfeisiadau Victorianaidd diwerth
teclyn I chdi ac I chi adra y bobl sydd hefyd ond efo mwstash, sef Met Mwstash. Woo! Ie, dyma y teclyn I chi, mi fedrwch chi ei ddefnyddio fel drych, neu wrth gwrs mae o'n handi iawn I droi eich te. Ond prif werth yr Met Mwstash yma ydy, heblaw greu chi dim o fatha bod gyda chi ffrindiau, ydy I bwyta cawl. Ie, os ydych chi eisiau arbed eich mwstash rhag droi I fod yn gybolfa o flew a bwyd afiach am ddyddiau, wel, defnyddiwch Met Mwstash I bwyta eich cawl. Ac faint mae'r Met Mwstash yn gostio? Wel, pris arbennig iawn I chi, £50! Ia, £50 yn unig. Ydy mae yn swnio fel pris uchel iawn ond beidiwch â phoeni achos mae DVD sef dyfeisiadau Victorianaidd diwerth yn rhoi rhywbeth ychwanegol am £50 sef teclyn anhygoel, teclyn gwych, sef twtiwr trwyn. Ia, mae'r twtiwr trwyn ma'n gwneud yr union be mae twtiwr trwyn yn ei ddeud. Mae o'n twtio eich trwyn, felly gwisgwch y twtiwr trwyn ar eich trwyn. Gwisga'r twtiwr trwyn ar eich trwyn. Ie, twtiwr trwyn. Mae hwn yn mynd I wneud yn siŵr bod gyda chi honcar ar eich gwyneb. Ia, rhowch y twtiwr trwyn mewn chydig o oriau bob dydd a mae hynny'n gwneud yn siŵr y bydd eich trwyn bach gwirion chi'n tyfu fod yn drwyn anhygoel gwerthu edrych arno. Wedes I siwt D. Dim I melyn. Pwy byddai'n gwisgo siwt melyn? Oh, helo! A chroeso Ditectifs I gwis cyflym cyradog gyda fi Iar fach yr ha. Na, dim ond jocan. Cyradog ydw I. Gofyn cwestiynau. Yw fy mwriad I. Nawr te, mae'r ddau gystadleuedd fan hyn. Dyma Annie a dyma Tigig. Dewch ni a gweld pwy sydd wedi dysgu fwyaf am Llanfair-ym-Muallt. Mae gan y ddau gystadleuedd botwm a sŵn ei hunan. Sŵn tudur heddiw yw... Sŵn Annie heddiw yw... Felly, ymlaen â ni! Mae yna nifer o gwestiynau, a dim ond 1 munud ar y cloc. Gallai gael y cloc ar y sgrin os gwelwch yn dda. Iawn, ydych chi gystadleuwyr yn barod? Ydych chi adre yn barod? Ydyn asiant i'n barod? Sa'n gwybod, ond mae'r cwis yn dechrau nawr! Iawn, beth yw ystyr Llanfair-ym-Muallt? Tudur? Santes yr enw Llanfair a oedd I di... Mwna ddigon da. Ti'n dweud da iawn. Pwy oedd Elystan Glodrydd? Annie? Arweinydd y teyrnas Llanfair-ym-Muallt. Da iawn ti! Pwy oedd prif elyn Elystan? Annie? Meredydd ap Owain sef map Hywel Dda. Da iawn ti! Dyma gwestiwn cudd yn unig I chi Ditectifs adre. Pa sioe enwog sy'n cael ei chynnal yma bob blwyddyn? Y sioe fawr, y sioe fach, neu'r sioe ganolog? A'r ateb yw... Y sioe fawr. Pa fath o gastell oedd Llanfair-ym-Muallt? Castell Montabeili! Ie, da iawn ti! Pwy adeiladodd y castell? Philip de Breos. Mae hwnna'n gwybod da iawn. Pam daeth Llywelyn ap Gruffydd I Llanfair-ym-Muallt 1922? Ie, Tudur? Achos oedd yma'n rhedeg bant o'r Saeson, y milwyr. Ie, iddian, mae hwnna'n ddigon da iawn. Beth mae'r man o coch pof I wneud I helpu? Annie? Nath o pedoli, y pedola fforong ar y ceffil yn pwyntio ffordd anghywir. Ceffil pwy? Ceffil Llywelyn. Ie, o na! Mae'r cwestiwn I gorffen! Dwi'n ni'n gweld, mae'n swch yn bach. Ie, sniblwr, be wedys ti? Be sy'n di ennill? Ni wedi ennill! Ni wedi ennill! Ni wedi ennill! Ond ble fyddwn ni'n mynd tro nesaf Ditectifs? Wel, dyma gliw bach I chi. Mae enw'r drên dod o Sant Ewr oedd wedi meiddi cawres frewychus. Pob lwc a hwyl am y tro Ditectifs!